amahoro. Navuze ko inkino zikomeza amahoro. Birabarabana mwebwe nk'aba mama bari mu bijanye n'inkino, birabaraba ibijanye no gukomeza amahoro. Amahoro turayafise, Imana yarayaduhaye mu gihugu. Murazi igituma bikwiye ko na mwebwe mukomeza amahoro, nuko birakora ku bijanye, iyo ata mahoro birakora ku nkino, iyo ata mahoro inkino zisubira inyuma, iyo ata mahoro kwinonora imitsi bisubira inyuma. Mukomeze ibijanye n'amahoro kugira ngo habe iterambere mu bijanye n'inkino, mu bijanye no kwinonora imitsi. Mubumbatira amahoro aho muhurira, muvuga ivy'amahoro, hanyuma mugende mwamamaza ivy'amahoro aho mubaye, aho mukorera imirimo ya misi yose, kugira ngo amahoro abandanye gutsimbatara. Ni muri ba bantu bavuga inkuru z'icavuto. Nimurabe amatora aremirije, burya ibihe by'amatora turiko turabibamwo, abavuga nabi ngo bacivuta abantu, bacivuta abantu, batuma abantu bahunga, batera ubwoba abantu, baravuga nabi. Nimuzobemwo mwebwe uzovuga ngo biracika, muvuga ngo ari ngo tuje muri siporo sha, tuje muri siporo, amahoro ni yose, tuje muri siporo, amatora azogenda neza. Mube mubavyaturana mwebwe yuko amatora azogenda neza, muvyature mu miryango, muvyature aho mukorera, uko niko gushigikira amahoro. Nimube babandi bavuga inkuru z'icavuto, nimube babandi baca intege abantu bati ndiko ndaraba abantu ngo ndiko ndaraba. Mbega umuntu aba yapimishije iki? Ndiko ndaraba jewe amatora azogenda nabi, aho nanje camvuga ni ndiko ndaraba, ndabona amatora ko azogenda neza 100%. Umututsi uko ndi hafi, jewe je ndamubwira nahubwo je ndiko ndaraba, ndabona ko amatora azogenda neza 100%, kubera tuyateguye turi mu mahoro, bizobandanya bigende neza. Ikindi naco, amahera atunganya amatora nitwe twayitangiye, none tuzosibanganya ngo amahera yacu twatanze ngo amatora azogende neza apfu bose. Oya, tuzoshigikira kugira ngo bigende neza, amatora agende neza. Rero mushigikire amahoro, muyakomeze, muri mu nkino muyakomeze, muhuriye hamwe muyakomeze, mu miryango yanyu muyakomeze, kugira ngo ivy'inkino bitere imbere, hamwe no kugira imigambi yo guteza imbere inkino muri kazoza. Ata amahoro ntivyotera imbere. Hari amahoro n'ukuri birashoboka nibi mwateguye byose ko mubigerako, ukaza usanga inkino zirateye imbere. Natwe mu Burundi n'amasenga Imana inkino zitera imbere, turiko biriko biraza, ariko zitera imbere ku rundi rwego rusumba uko tugezeko. Aho bigeze jewe ndashima, iyo mbonye abantu bazanye ibidari ndashima, iyo mbonye abantu intamba zacu ziteye imbere ndashima.